Walongo, wone mwana lukolo. Walongo, walongo tata, walongo, walongo tata. Kilulu zani buza tungana tata, walongo, walongo tata. Walongo, walongo tata, walongo, walongo tata. Kilulu zani buza tungana tata, walongo, walongo tata. Walongo, walongo tata, walongo, walongo tata. Walongo, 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 walongo. Walongo, walongo tata, walongo, walongo tata. Kilulu zani buza tungana tata, walongo, walongo tata. Walongo, walongo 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 tata, walongo, walongo tata. Zola. Zola. Oh, tata, tata. Oh, mwana, alulelwe. Mwana, alulelwe. Oh, mwana, alulelwe, batule. Oh, mwana. Alulelwe. Oh, mwana. Tata, tata. Oh, mwana. Alulelwe. Oh, mwana. Alulelwe. Oh, mwana. Alulelwe, batule. Oh, mwana. Alulelwe. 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 Oh, mwana. Zola. Zola. Son, son. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Tukubamane. À présent, c'est le moment que Mbuta Masengo Mbemba, Ngudi Nganga de la communauté Ngunza Matsouaniste, va procéder à la cérémonie de remise des instruments spirituels aux ntumwa qui ont été choisis. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Batata na bamama, yini ntangu Ngudi Nganga ni ke kagana binwanunu kwe ntumwa zi ziwidi mana sololo ha kati didi. Mu nkumbu a Mfumu, mu buzitu bwa bonsono, tulombele kwa batata ntumwa. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Kuna Mpemba, ebu batele kwe bambuta za bantu. Bambukini moyo ntangu zazonsono, ti muntu mu nwana mvita fweti ba watelama. Ni diau bwabu bakulu kuna Mpemba balulombele lwatelama mu kibakala kiakionsono. Tata Nzambi. Nzambi watunga milungi, konso muntu na tanda dimo. Tata Nzambi watunga milungi, konso muntu na tanda dimo. Tata Simon, lelo watale, Tata Simon. Tata Simon. Dibundu dia balongo, ke? Mu nkumbu a mfumu, kuna Mpemba ebu batele, bwabu ni binwanunu bieno beka kuluwana, tambene moko mamole, ngati latambula mvwala na nsengele. Mu nkumbu ya Nzambi ya Mpungu Tulendo, mu nkumbu ya Mfumu Matsoua Kivukisi, na mu nkumbu za bakulu babo be kuna Mpemba bamananu. E bo batambuli ya longwe, simbeka yo. E bo batambuli ya longwe, simbeka yo. Yenge, sola, yenge. Yenge, sola, yenge. Sala, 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 sala. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Mu nkumbu a mfumu, kuna Mpemba ebu batele kwe bambuta za bantu bawidi tambula binwanunu. Zangule tieno bio mu zulu, mbo balutela nsiku mikengi bisi Mpemba. Mu nkumbu a mfumu kuna Mpemba ebu batele kwe bambuta za bantu. Kongo, Kongo, nlongo, nlongo. Kongo, Kongo, nlongo, nlongo. Kongo, Kongo, nlongo, nlongo. Binwanunu bio bibalugeni. Biaka lusobe na biaka lusobese. Biaka lusobe, biaka lusobese. Biaka lusobe, biaka lusobese. Dibundu dia balongo nke. Wo ni ntieno wa ntete. Ntieno wa miole. Biaka luyiki kani tima. Biaka luyiki kani tima. Biaka luyiki kani tima. Dibundu dia balongo nke. Ntieno wa ntatu. Ka luvutwandi bia bieka. Ka luvutwandi bia bieka. Ka luvutwandi bia bieka. Ntieno wa nya. Biaka lusadidi mu mabanza mo makondolo kintwadi na ma bambuta be kuna Mpemba. Biaka lusadidi mu mabanza mo makondolo kintwadi na ma bambuta za bantu be kuna Mpemba. Biaka lusadidi mu mabanza mo makondolo kintwadi na ma bambuta me kuna Mpemba. Ni bata vutu kulubambula ebu. Binwanunu bio bibalugeni mu nwana mvita, mu zengozola na dingamasa mpeve zasumuka, na mu nata nzunu mwa monsono. Mbo luta mona mora nsaka kwa tuta sa. Ka salu ti ebu ti tata, sarileno ngolo, ka lubandi na mavanga ma lukanga nzila, mu lembo sarila mu nsamina wa Nzambi Mpungu Tulendo. Sarileno ngolo zazingi, ka lukotandi mu mpeve ya yanduli ya meso, mu mpeve ya buzoba, mu mpeve ya mwendo buna, mu mpeve ya kigambula, mu mpeve ya maganya, mu mpeve ya masika, mu mpeve ya kimpala, mu mpeve ya mpwina ya kulubaka, na ka lwendandi songe bantu milembo. E nkasukulu. Bidiambu bia ngunza ntama kwa biayiza. Siama kwakwe, mudiambu wazololo salu tia ngunza. Mbuta, siama. Babingi bazololo kia banyigone, mbuta. Siama kwakwe, mudiambu wazololo salu tia ngunza. Ngunza, siama kwakwe. Mabele makanda mama na kutiyekula. Siama kwakwe, mudiambu wazololo salu tia ngunza. Dibundu dia balongo nke. Kuna Mpemba ebu batele kwa mbuta za bantu. Sungamaneno binwanunu bio. Sungamaneno bio. Me mbo ni lubakisa. Ngati lwazaba, tima batsokele mu kati mu Mbemba, tio ni dimbu tia beno. Mu nkumbu a mfumu, kuna Mpemba ebu batele kwe bambuta za bantu. Ngudi nganga fweti kulusambilila bonso bwena bifu bieto. Fweti kululombela. Mais ntete kasambila bonso bwena bifu bieto, mbo tutoko tanga nkunga beto bansoni. Tata Ngimbisi. Lulendo ko lwena, bambuta zeto basisalo. Lulendo ko lwena. Lulendo ko lwena, oh, lulendo ko lwena. Lulendo ko lwena, oh, lulendo ko lwena. Lulendo ko lwena, bambuta zeto basisalo. Lulendo ko lwena, lulendo ko lwena. Lulendo ko lwena, bambuta zeto basisalo. Lulendo ko lwena, tagina basisalo. Lulendo ko lwena, kama bundu basisalo. Oh, mu nkumbu a mfumu, Mbo tuvutu lomba kwe tata Mbalula Roland katunata nkunga tabonga lwazu tanwana ntantu, ntantu kalendi kumbebisa. Nza balongo nke. Lwazu tanwana ntantu, ntantu kalendi kumbebisa ko. Aya, tabonga lwazu tanwana ntantu, ntantu kalendi kumbebisa ko. Tata mupire kanda. Oya, lulendo lutelamane, lulendo lutelamane. Yakala ba moko maku. Oya, lulendo lutelamane, lulendo lutelamane. Yakala ba moko maku. Oya, tabonga lwazu tanwana ntantu, ntantu kalendi kumbebisa ko. Oya, mfumu Nzangule, mfumu Nzangula. Oya, mfumu Nzangule, mfumu Nzangula. Dibundu dia balongo nke. Mu nkumbu a mfumu, mbo tulomba kwe ngudi nganga ngati kasambidila bambuta za bantu bawidi mana tambula binwanunu. Dibundu dia balongo nke. Tusambidi. Mfumu Matsoua, nsimba mu koko kwaku, mpasi ya bedisa mikantu mia nza. Mfumu, nsonga nzila mu mwina nkembo aku. Mfumu, nkulula ntima, make tumonana. Mfumu, vana yenge ye zola mu babo, bika wakatula kitantu. Mfumu, mu mpana minu, mu monso mana bwa. Kadi vava ntoto, nina bimbanga mayangi maku. Ni nkasukulu. Ni nkasukulu. Ni nkasukulu. Dibundu dia balongo nke. Mu nkumbu a mfumu kuna Mpemba batele ebu: Ngudi nganga fweti simba babo bawidi tambula binwanunu, kabatelamasa, ngati kavutu kubasikimisa vo kubasiamisa mu timitu. Buna mu buzitu bwabonsono tulombele kwa ngudi nganga mu simba mosi mosi mu bawu kubatelamasa ngati nsilulu zalunga. Mu mbalu bande bane lulendo tulombele tata. Oh, mbalu bande bane lulendo tulombele tata. Tiade. Oh, tiade, kabuti we tata. Oh, mbalu bande bane lulendo bande bane tata. Oh, lulendo tulombele, lulendo tulombele tata. Oh, tiade, kabuti we tata. Dibundu balongo nke. Nkembo. Matondo mamingi, mbuta za bantu. Nginza diana dinene bisadi fiuma. Nzambi bika kasala mu kati ka beto mpasi ngana ita wiri mpe mazono. Wena mwa mazono. Mwangasa wo. Tama landa mazono aka beta kati tama bakwa uma mosi. Samu ka ubakana ko. Samu mpe ka uzabakana ko. Ka kuto, mu kwenda mona bantu. Donc, diambu ni diambu, taba taba. Mu lumputu batâka ti, pour comprendre, il faut entendre. Pour entendre, il faut qu'il y ait quelqu'un. Donc, samu ni samu mu wa wo. Mu zaba wo toko wa wa. Kata mpe kufweti ba muntu mpe kutela. Ntiangu beno bwabu, matondo mamingi, Nzambi bika kakembusa, lumbu ti tiena lumbu tia ntalu, lumbu tukiri mamona, ku Matsoua, e bu kata ti, mweni kwenda, me Matsoua André, mu mavutu kwiza mamona. Donc, beno lumbu ti luyimbukiri, lweka, ni Matsoua André yandi keni, sia lwena Mbemba. Mbemba ni nkumbu mpe ya Matsoua André. Matsoua André nkumbu andi eri, Matsoua André Mbemba Kivukisi. Donc, ni Mbemba. Bo basaka mpe mikanda mia mina batele ti Mbemba, tio mu bipapulu biandi, nsala mpe 22 zena nandi. 22 mois zena nandi. Plumes. 22 plumes zena nandi. Donc, Mbemba zo lulweti 22 plumes zena nandi. 22 yo bita vutu nata kwa diaka, numéro matricule ya Mfumu Matsoua. Matricule 22. 22 mpe yo kata vutu nata, Mfumu Matsoua kayenda ku Mputu mpe, wayele kota mu 22e régiment ya troupes za ba Sénégalais. Ni 22 kwa mpe ta kuta tamani diaka. Donc, ntiangu, beno, lwabana tibakala, lwabana nsuni. Ka lusila nsatu tima tiakaka ko. Biabionso bia lurumana baka. Bio bi lubakiri, ni biau. Mais ntete, ntantu wa ntete, ni mu nitu a kwena, ni wo lutoko zenga mu mbele ya wuyi. Mu nsengele wuni mu zenga, mbilo ya nsoni eto, ni yo tuzengela, samu ya nsoni eto. Mvwala ya wuyi, ni tubelesila mitantu mia nza, ni nga banyoka, ni nga bakansi. Mvwala yi. Donc, bambuta mbi babele sarila, ntiangu bayizi kumbambula diaka moyo, mpasi na ngana be ku beto na beno, muna muntu muntu kasarila bi. Ngati mpe, lwabana bunkete. Mais bunkete bidinganaka, fula bakusunaka, hein? Baka mwa bombi, siri. Bo bakululaka, baziri ka, kakulula ko, mais sukula. Il faut ti briller diaka. Awu mpe ni bo. Ngolo zazingi. Ti zingi ngolo za beto, zingu ya nzau. Ngati tazabeno. Wawu, nkumbu zazingi lumugana. Ni lwana Ntoko, ni lwana Kambala, ni lwana Kantia nkumbu. Ti wa ntalu we. Yandi wu. Bo bakwe yibe luta kwe moni bata kwe lwati misinga mia kura mu base ya bawu ni mu basarila. Donc, ya benso bene tu tuli ni yirikila, buna bufwanakani. Ka kuna tima tia nsweki ko, ka kuna tima ko ti bidi kanda ti bagani na ka bantu. Kwa kuku muvukisa kwa bantu. Donc, buna mbuta za bantu, tutondele bwingi, basila kala muna mu lubele, mbuta Muyokolo wakala place abu, tata Emi wakala mpe place abu. Basila. Zola. Zola. Kayenge. Zola. Kayenge, Zola, Kayenge. Zola. Bamu. Mwana. Mwana. Oh, nani matele kulukumbe, tate. Nani matele kulukumbe, tate. Nani matele kulukumbe, tate.